Vendedór sira husu Parlamentu Nasionál atu aloka osan sosa karreta foun hodi hadi'a kondisaun iha merkadu Taibesi no Manleuana. Reprezentante vendedór merkadu Taibesi no Manleuana, José Fátima, hato'o ajénsia ne'e bainhira partisipa iha manifestasaun ne'ebé organiza husi estudante universitáriu sira iha resintu Parlamentu Nasionál nia oin, segunda ne'e, hodi kontra desizaun sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira. Vendedór José Fátima hateten, orsamentu ne'ebé aloka ba sosa karreta foun ba deputadu sira ne'e la iha benefísiu ba povu. Tanba ne'e nia husu atu aloka fali osan ne'e hodi hadi'a kondisaun iha merkadu Taibesi no Manleuana, nune'e bele fasilita vendedór sira atu hala'o atividade negósiu ho di'ak. Iha situasaun ne'ebé mak realidade daudaun iha merkadu Taibesi, ita hotu hatene. Merkadu Taibesi hanesan merkadu nasionál ne'ebé mak konsentradu negosiante sira husi munisípiu 13, inklui mós merkadu Manleu. Ne'e merkadu nasionál, merkadu rua ne'ebé mak eziste iha Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Atu nune'e inkomoda negosiante sira oinsá atu halo negósiu iha fatin rua. Realidade kondisoens iha merkadu la sufisiente ba negosiante sira. Tanba negosiante sira munisípiu 13 wainhira konsentradu iha ne'ebá, fatin ne'ebé mak daudaun iha, negosiante sira ne'ebé mak muda husi merkadu lama ba Halilaran, Halilaran muda ba merkadu Taibesi no merkadu Manleu mak iha. Mas negosiante ambulante sira mai husi munisípiu la iha fatin. Ezije para Parlamentu Nasionál labele sosa, aloka osan hirak ne'e fila fali ba merkadu. Tanba merkadu daudaun iha sidade Dili ita akompaña hanesan Xina sira-nian. Aloka orsamentu hirak ne'e halo hanesan Xina sira-nian ne'ebé mak halo espasu públiku para nune'e inkomoda negosiante sira iha laran. Iha parte seluk, portavós manifestasaun hateten, estudante universitáriu, sosiedade sivíl no vendedór sira sei kontinua hala'o manifestasaun durante fulan ida to'o hetan solusaun. Rezisténsia ida-ne'e, em prinsipál ne'e mak ita ko'alia kona-ba Prado, maibé ita-nia foku ne'e iha haat. Maka primeiru ita husu para atu kansela kultura sosa karreta Prado. Iha ne'ebé ida-ne'e sai kultura ida ne'ebé kada tinan sempre estudante, akadémiku no kamada sosiál hotu-hotu preokupa no ezije ida-ne'e. Segundu mak atu halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Porke ida-ne'e ita konsidera nu'udar injustu ka traisaun ida. Iha ne'ebé Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé loloos ita investe ka aloka ba setór estratéjiku sira ne'ebé bele fó benefísiu ba povu, maibé na realidade ba de'it grupu minoria ne'ebé hetan podér iha Parlamentu Nasionál, tantu mós governu. Ba kestaun karreta nian, hanesan ohin hatete ona katak ne'e ezijénsia ne'ebé prinsipál, nu'udar problema ne'ebé koletiva, problema ne'ebé polémika ne'ebé durante ne'e, sira ne'e isu polémika, isu boot ida, pero ne'e tanba ita konsidera katak karreta ne'ebé Parlamentu sei hola, ne'e la nesesáriu, situasaun ohin loron. Porke ne'ebé situasaun ne'ebé povu enfrenta hela kondisaun ida kiak, malnutrisaun sai maka'as. Iha asaun manifestasaun ne'e, manifestante sira halo anarkizmu iha Parlamentu Nasionál oin, hodi lori fatuk no Aqua tuda autoridade seguransa, hodi rezulta karreta rua iha Parlamentu Nasionál vidru rahun, no vidru Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian mós hetan estraga. Aleinde ne'e, manifestante na'in-tolu evakua kedas ba ospitál hodi hetan tratamentu tanba hetan tuda, no na'in-tolu seluk kona gás lakrimojéneu. Abraão Amaral, GMN.